Terima kasih sudah klik video ini, tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe, karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe, kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis, gratis, gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe. Selamat menonton, enjoy! A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puja keu Po teu Allah Subhanahu wa Taala, seulaweuet ngon saleuem keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serta keluarga ngon sahabat beliau yang setia sekalian. Penghormatan lôn tuan kepada seluruh alim ulama nyang na di nanggroe. Dan penghormatan lôn tuan terutama kepada ayahanda ngon bunda nyang ka geudidik lôn sehingga lôn turi droe lôn, sehingga sadar bahwa untuk tapuwoe keumbali kedaulatan Aceh Darussalam merupakan hak dan penting, terutama bagi lôn tuan dan bagi bangsa Aceh Darussalam nyang lôn cinta, nyang lôn gaséh, nyang merasa sebagai bangsa, nyang merasa na hak. Kemudian, meunan cit kepada seluruh anggota-anggota, semoga terus neulatih droe untuk persiapan untuk ukeue nyoe, karena buet cukup rayeuk akan tapeubuet untuk taseumike, untuk tapuwoe keulayi Aceh Darussalam Seuramoe Meukah hingga teuhidang Aceh Darussalam Seuramoe Meukah wal aman. Dan yakinlah akan geupimpin lé sidroe peumimpin khalifah nyang cukup sangat seutia dan le that ka peungorbanan khalifah nyang geukorbankan keupada geutanyoe meunan cit meuntroe, sehingga teungoh uroe nyoe geukirém lôn tuan untuk lôn woe, untuk lôn peutrang lôn lakée peunutôh nibak ulama, sehingga ka geubi dan geukirém salah sidroe daripada kadi nanggroe, salah sidroe ulama dari hasil nyang geutunyok dari padum-padum droe keuterwakilan ulama nyang na di nanggroe. Kemudian setelah nyan, penghormatan lôn tuan cit kepada seluruh bangsa Aceh Darussalam, kepada keluarga, dan terima geunaséh pih kepada keluarga lôn tuan nyang walaupun kadang hana geudukong secara langsung, malah geudukong dengan tantangan, namun nyan lôn anggap dengan nyan bagian daripada meusetakung energi spontanitas keu lôn untuk leubeh giat dan leubeh trang untuk lôn peugah kepada bangsa bahwa leubeh geutanyoe harus sadar kondisi nyang seubeuna jih peue teuma nyang ka teujadi. Maka daripada nyan bunoe leubeh awai lôn peuék teuntang seujarah peurjalanan kiban prang dan watée di saat meusaboh geutanyoe deungon Indonesia dan watée nyan pih geutanyoe dikhianati satu persatu. Meunan cit watée ipeugah, adak ipeugah lé Malik Mahmud lagée ceurita nyang ka lôn angkat bunoe nyang dituléh lé media bahwa ipeugah karena menyerah tanpa dengan keadaan karena geupeugah tsunami, padahai jauh sigohlom nyan bahwa kondisi nyoe memang ka dikondisikan. Salah saboh bukti jeuet neueu bak YouTube nyang lôn baca salah saboh surat sangat rahasia nyang geukirém lé Yusuf Kalla kepada tim perunding bahwa MoU nyoe konlah karena tsunami, tapi MoU nyoe merupakan nakeuh skenario nyang diciptakan jauh sigohlom tsunami. Han patéh jeuet neueu bak YouTube neubaca ulang kiban proses nyang dilakukan. Nyoe nakeuh salah saboh proses pengkhianatan terhadap almarhum Wali nyang dilakukan oleh para petinggi-petinggi watée masa nyan nyang di dalam pergerakan Gerakan Aceh Merdeka. Maka daripada nyan kepada bangsa lôn watée nyoe geutanyoe harus cukup sadar. Meunan cit peukara deungon alat prang, kamoe tateupeue bahwa dumna le nyang neutanom, dumna le nyang neukubah, nyang neukoh cuma hanya padum kreh. Meunyoe meurasa ureuëng droeneuh sibagoe ureuëng nyang memang beurhak untuk neupeudong nanggroe, uroe nyoe ata nyan meunyoe hana neumat keudroe, maka neujok keupada ureuëng nyang tem peubuet. Nyan kon ata pribadi, nyan ata ibloe lé bangsa. Meunan teupeu maka jameun lôn peugah lôn lam saboh puisi, meulihat neugeuriku adalah seungsara, keusedihan bangsaku adalah bara. Keikhlasan saudaraku adalah senjata. Kesabaran itu yang luar biasa karena harapan bangsaku adalah merdeka. Nyoe nyang harus neusadari, keujeuet peureulée takupas, meulihat neugeuriku adalah seungsara nyang meunan teupeu, wahé bangsa lôn, watée taeu kiban proses peuzaliman nyang dilakukan lé Indonesia nyoe sehingga rasa seungsara nyang dinikmati oleh rakyat, nyang dinikmati oleh bangsa. Maka daripada nyan sehingga lheueh meulihat neugeuriku adalah seungsara, keusedihan bangsaku adalah bara, sehingga meungeue lam dada geuhana geudoh peugah ban, ju sang lam jantong sehingga ibeudôh rasa, Rasa memiliki rasa nasionalis sehingga timbullah keikhlasan bangsaku adalah senjata dan geukorbankan watée masa nyan harta, tenaga, pikiran, geuseumike, geupeusaho, walaupun hanya dengan péng nyang cukup terbatas sehingga geubloe ubena. Óh lheueh nyan senjata-senjata nyan nyang keunyan bukti keikhlasan bangsa. Namun lam tahap nyang keupeuet geukheun keusabaran bangsaku itu yang luar biasa, nyan merupakan geusaba karena geupreh akan troh masa. Nyan keuh watée nyan keinginan untuk membuktikan peue geupeugah lé Syekh Abdul Rauf, peue geupeugah lé Abu Hasan Krueng Kalé dan geupeugah lé Abuya Muda Wali. Namun nyoe ka irab itamong lam fase keulimong nyang kheun karena harapan bangsaku adalah merdeka. Cuma karena watée tapike karena harapan peureulée keu merdeka dengan penuh keusabaran meunan teupeu, teuma definisi daripada óh geukheun saba nyan adalah saba bismillahi tawakkaltu alallah, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Maka daripada nyan, seuteulah lheueh nyan geukheun Allahu Akbar lhée goe dan geuéh tiyeue, beumakna seuteulah watée geuwoe óh lheueh nyan nyang geulapor lom lagée ibarat ureuëng geumita raseuki meunan teupeu, wahé bangsa. Óh geukheun saba beumakna lapor bak Allah, keumudian éh tiyeue dan geulapor lom. Bék lagée ureuëng mita raseuki óh geukheun saba, óh lheueh nyan watée hana niet meuteumé geupeugah saba, peugah bak keuluwarga lom, nyang kon geukheun, nyang kon saba geukheun nyan adalah menghibur diri. Maka daripada nyan beuna tateupeue meunyoe uroe nyoe meunyoe ureuëng droen meurasa tanggong jaweueb keupada bangsa nyang barô kon troh bak iluweue cuot neubloe lé bangsa uroe nyoe bék lé neuajah-ajah bangsa, keumudian ngon neumat beudé nyan neuancam-ancam bangsa, keumudian neuyue top peureuté-peureuté nyang peureuté nyan adalah bagian daripada proses pengkhianatan dan penjajahan terhadap bangsa. Meunyoe ureuëng droen sadar, neusadari bahwa buet nyang ka neupeulaku nyan, maka uroe nyoe suet beudé nyan lawan musoh-musoh nyang ka meukhianat terhadap agama, bangsa ngon nanggroe. Itanyoe dipaksakan untuk uroe nyoe meunan teupeu untuk dikafirkan dengan sistem tanpa sadar nyang tamuphom kon ngon huköm Allah. Meunan teupeu, wahé bangsa Aceh, mulai thon 1920, mulai phon lôn nyang terjebak dengan ide sunoh uroe nyoe, 99 thon ka geutanyoe terjajah dengan cara nyang cukup hana gét. Meunan teupeu terjajah ideologi, tapi meunyoe terjajah dengan cara tamuprang nyan na saboh keuntungan, na kheueh karena geutanyoe untuk taudeb, meunyoe udeb geutanyoe dalam keuadaan mulia atawa bak po dalam keuadaan syahid. Tapi meunyoe dijajah dengan cara ideologi nyang jipeutamong nyang hana gét meunan teupeu, geutanyoe, wahé bangsa lôn nyang meutuwah, nyan geutanyoe akan terkafirkan dengan sistem. Maka daripada nyan, keujeuet almarhum Wali geucok tapaui geupeugét Aceh Sumatra National Liberation Front, karena memang tercatat baik Ibnu Batutah ataupun Marco Polo watée jijak óh kheun Sumatra adalah Samudra Pasai, cuma karena geucok tapaui geupeugét Aceh Sumatra National Liberation Front. Namun di dalam State of Aceh Sumatra, visi dan misi Aceh Merdeka, asoe dalam hana geupeugah cerita Sumatra, nyang geupeugah adalah cerita Aceh Darussalam. Maka daripada nyan geupeugét bak thon 76 nyan adalah sibagoe nanggroe sinambong. Nanggroe sinambong peunyata ulang inan untuk membuktikan bahwa geutanyoe adalah ureuëng nyang hantom pernah talo dan hantom pernah meunang. Meumakna hantom pernah talo mantong na nanggroe dan hantom pernah meunang beumakna mantong lam peujuangan. Maka daripada nyan, karena geuyue peunyata lé ulama, karena geukheun bak sigohlom lheueh nyan saboh peunutoh watée masa nyan meunyoe tapeuphon sigohlom 17 Ramadhan geupeugah lagée buet Nasrani, meunyoe tapeuphon seuteulah 17 Ramadhan geupeugah lagée buet Yahudi. Maka meunyoe peureulée buet nyoe beumaséh, maka tapeuphon bak 17 Ramadhan nak lagée buet Nabi. Kon bahwa ban sineuk ban tapeuphon tapeunyata tapeugah nyan harôh tatamtum untuk meusaboh nyan, uroe nyoe peureulée tapeutrang keupada bansa nak jiteupeue, wahé bansa lôn, bahwa nyan meurupakan saboh keuwajiban dan hak geutanyoe sibagoe bansa untuk taseumike, untuk tapo keulai tahidang nanggroe nyoe sehingga teuhidang nanggroe Aceh Darussalam Seuramoe Meukah wal Aman. Maka daripada nyan, geutanyoe meunyoe memang peureulée nanggroe nyoe beumaséh, beumeurdeka, beumeudaulat lam huköm Allah, geutanyoe harôh tameudongkong dalam kalimah thaibah, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Maka daripada nyan, wahé bansa lôn, sadar ukeue nyoe, geutanyoe harôh saban-saban taseumike, harôh saban-saban tapeugong meunyoe meurasa sibagoe bansa nyang peureulée nyang tawoe dalam keuadaan nyang syahid, dan meunyoe peureulée geutanyoe udeb dalam keuadaan mulia, mulia nakeuh lam huköm Allah, kon tajak huköm ngon huköm laknatullah, kon tajak mita bantuan daripada nanggroe-nanggroe nyang akan dijajah geutanyoe lom. Peureulée neuteupeue uroe nyoe malah ka iteumé uranium nyang na di nanggroe geutanyoe. Uranium nyan nyang nilai jih mantong per karat beunan teupeu wahé bansa lôn 62 juta. Lam 1 gram nyan 5 karat. Meunyoe 5 karat lam 1 gram berarti nilai jih beunan teupeu berarti 310 juta. Teuma meunyoe simayam beunan tudong kiban teungku 930 juta yum uranium mantong beunan teupeu meunyoe bée batée keh, meunyoe rayeuk uranium bée batée baterai ubeuet mantong nyan jeuet untuk jipeuudeb listrik seulama 30 thon. Teuma neubayangkan nyan dum nanggroe geutanyoe na asoe di dalam uranium, tapi uroe nyoe mantong krisis listrik. Dum na ijajah geutanyoe lé ureuëng lheueh tabantu. Bék tapeugah peue laén ngon dana obligasi mantong nyang ka lewat daripada keuteuntuan mantong hana dibayeue. Meunyoe uroe nyoe seubeuna jih meunyoe tapeutupat teuntang peukara nyan bankrupt awaknyan, tapi beunan teupeu lom meunyoe tapeugah rot meurujuk lom lam Undang-Undang Dasar daripada nyang ipeugah bahwa kemerdekaan adalah hak segala bangsa, maka penjajah nyang na di donya nyoe harus tahapuskan. Maka daripada nyan, awaknyan harus malée pada geutanyoe beunan teupeu, karena geutanyoe pemegang saham nyang paleng utama nyang sebenarnya, tapi awaknyan pengkhianat daripada bangsa geutanyoe, pengkhianat daripada indatu geutanyoe, dan pengkhianat troh bak geutanyoe aneuk cucoe. Nyang seharus jih geutanyoe tajak sikula pre, tajak beuet pre, segala pre, tapi uroe nyoe fakta geutanyoe dijajah hana sadar. Maka daripada nyan, wahé bansa lôn, uroe nyoe ka jeuet neupeusadar droe. Uroe nyoe meupék-pék lôn tuan lôn teupeue bahwa lôn sibagai eumpeuen aneuk beudé walaupun difitnah dengan bermacam-macam, cuma karena lôn sadar, lôn teupeue bahwa sidroe-droe ureuëng akan geupeumulia lé Allah bila minimal ka na ureuëng hina 1000 droe, ka na ureuëng kheun 1000 droe. Han mungken Allah geupeumulia sidroe-droe ureuëng meunyoe hana ureuëng hina. Dan meunan cit keupada ureuëng nyang tukang hina. Tanda-tanda ureuëng nyang geurida lé Allah, tanda-tanda ureuëng nyang geusayang lé Allah, maka ureuëng nyan akan geubri cobaan nyang bermacam-macam, dan tanda-tanda ureuëng nyang geukutok dan geulaknat lé Allah, ureuëng nyan geupeulurong dalam buet maksiet. Nyan geupeugah lam kitab Hikam kon lagée hawa lôn tuan, teuma lôn peugah nyoe lôn peutrang keupada bansa supaya nak sadar geutanyoe. Bék gadoh tapeugah bahwa meunyoe teujadi konflik geupeugah le keureubeuen, keureubeuen nyan seubeuna jih leubeh gét, karena geukheun keureubeuen nyan adalah peungorbanan dalam keuadaan nyang jroh. Tapi nyang tasayang meunyoe bansa teumaté tanpa sadar, contoh lagée nyang ka taeu lawét nyoe, keu jeuet tapeugah maté karena jimeuhuköm kon ngon huköm Allah. Ureuëng lheueh jidrop, óh lheueh nyan jihuköm, óh lheueh nyan ureuëng nyang huköm pih lom mantong geuhuköm lom dan geutuntot lé malaikat dan geuhuköm lom lé Allah karena hana jimeuhuköm deungon huköm Allah. Maka malam nyoe lôn peutrang keupada bansa, mari saban-saban tapike, tapuwoe dan tawoe lom keumbali keupada huköm nyang geurida lé Po teu Allah Subhanahu wa Taala. Tawoe bak Aceh Darussalam Seuramoe Meukah wal Aman. Maka daripada nyan neupatéh kheueh bahwa dasar jih geutanyoe adalah ureuëng nyang memang teuleubeh ateueh rhueng donya karena tameuhuköm ngon huköm Allah. Teuma keu jeuet seuteulah lheueh nyan geutanyoe péng po ruyang rayo sampoe hana meuoh ban karena geutanyoe taingkari huköm Allah. Maka keupada bansa lôn, lôn meuheuladée nibak bansa lôn, mari saban-saban geutanyoe taseumike untuk tapuwoe keulayi marwah bansa, keudaulatan bansa. Bék tadeungoe bujuk rayu ureuëng-ureuëng nyang seumike hanya keupeuntengan pribadi seujeungkai. Maka daripada nyan, kana peunutoh nyang geujok geupeugah nakeuh, hana peunawa nibak musoh, hana peunutoh nibak ureuëng nyang cok suaka nyang plueng u luwa, nyang na pulom bak peungkhianat bansa. Nyang na beunan teupeu, wahé bansa lôn, peunawa nyang na di nanggroe tameurumpok deungon para ulama, tatuntot iéleumé, keumudian tabeujuang sisuai deungon tuntunan agama, meunan cit peunutoh nyang na bak ulama dan keumudian nyang keureuja adalah para teuntra. Maka daripada nyan meusaboh, wahé bansa lôn, keu untuk fitnah jak peugah hai roh. Meunyoe memang gata-gata ureuëng beujuang, bék peugah pép-pép i luwa, woe keunoe nanggroe peutupat peugah. Dan mari saban-saban tapeukong, bék nyang na jeuet nyang na carông, cuma nyang na kheun keu ureuëng laén padahai hana peubuet. Dan hana keu, meunyoe lagu hanya seubatas peugah, meunyoe watée jinoe jak plueng u luwa putéh tapak, keumudian woe watée putéh ôk, keumudian woe u nanggroe putéh ôk, keumudian peusaho lom peue-peue nyang na, lheueh nyan peuplueng keudeh u nanggroe putéh beureuséh lagée Zaini Abdullah peubuet. Watée jiplueng jameun putéh tapak, watée jiwoe ka putéh ôk, keumudian nyan peusaho lom hareuta, jipuplueng lom u nanggroe awak putéh. Nyoe bék sampai teujadi. Uroe nyoe, wahé bansa lôn, buet harôh tapeubuet, tapula kayée di nanggroe, jimeubungong harôh di nanggroe, jimeuboh harôh di nanggroe. Bék lagée buet ureuëng awai, geupula di nanggroe, jimeubungong u Jawa, jimeuboh u Eropa, nyoe hanjeuet keubuet. Maka daripada nyan, nyoe kali nyoe seuruan lôn peugah, meunyoe ureuëng droen meurasa tanggong jaweueb, maka neupeuteubiet ubena alat-alat nyan nak saban-saban tagrak. Bék neujak cok nyan nyang hak bansa, meunyoe hana akan lôn tuntot droen donya akhirat ureuëng droen, kareuna hana atra daripada ureuëng droen. Atra nyan adalah atra bansa. Jameun lam konflik ureuëng droen rubak ilu ucot iblih bansa beuna rasa malée neubacut. Bék uroe nyoe teunyata penyelesaian hanya dengan MOU, Memorandum of Understanding, penyerahan tanpa syarat jak koh beudé, kemudian ureuëng bansa ubena dum larat. Maka daripada nyan laén kali akan tasambong leubeh kureueng lôn lakée meuah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.